Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian, ITLOS, Thomas Seider, nu'udar konvidadu espesiál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, to'o ona iha Dili atu hato'o diskursu abertura iha Konferénsia Internasionál daruak kona-ba Lei Tasi nian. Bainhira Prezidente ITLOS ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili iha loron 11 fulan Maiu ne'e, simu direita husi Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, Roberto Soares, ho Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, Elizabeth Exposto. Timor-Leste organiza entre loron 15 no 16 Maiu iha JL World Hotel, Dili, Konferénsia Internasionál kona-ba Direitu Marítimu ho tema Hasoru Dezafiu Direitu Marítimu no Rezolusaun Litíjiu Marítimu. Konferénsia internasionál ne'e sei intervensaun husi peritu no profisionál koñesidu sira iha área direitu marítimu nian, husi governu, universidade, tribunál internasionál sira no sosiedade advogadu. Konferénsia ida-ne'e sei ko'alia kona-ba oinsá direitu internasionál, mekanizmu sira ne'ebé prevee iha Konvensaun Nasaun Unida kona-ba Direitu Marítimu, UNCLOS, hodi tulun estadu sira hodi rezolve litíjiu marítimu ho dalan pasífika. Inisiativa ne'e sei sai hanesan plataforma ida atu diskute kona-ba efikásia UNCLOS hodi rezolve disputa marítima iha ambiente internasionál ida ne'ebé kompleksu ba beibeik. Iha konferénsia ne'e sei analiza mós lisaun sira ne'ebé aprende husi prosesu konsiliasaun iha Tasi Timor, konsiliadór na'in-lima ne'ebé reprezenta husi Timor-Leste, Austrália no Tribunál Permanente Arbitrajen sei fahe esperiénsia no reflesaun kona-ba prosesu konsiliasaun obrigatóriu dahuluk ne'ebé hala'o ona. Prosesu istóriku ida-ne'e hatudu katak bele rezolve disputa marítima entre estadu sira ho dame liuhusi mekanizmu ne'ebé eziste iha direitu internasionál. Iha debate loron rua sei foka mós ba tema importante lima mak hanesan: lisaun husi konsiliasaun Tasi Timor, reforsu mekanizmu jurídiku internasionál, abordajen rejionál no rezolusaun konflitu, mudansa klimátika no disputa marítima no jestaun sustentável ba rekursu. Konferénsia ne'e sei halibur funsionáriu importante no reprezentante sira husi Pasífiku, ASEAN, grupu G7+, husi nasaun Brazíl sira, Komunidade País Lian Portugés, ho nasaun sira seluk ne'ebé atu halo diálogu, fahe koñesimentu no kolabora iha rezolusaun disputa marítima ho forma pasífika. Konferénsia Internasionál Dili ba daruak marka mós aniversáriu Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima nian ba dala 10 dezde nia kriasaun iha Abríl tinan 2015. Haktuir nota husi Gabinete Primeiru-Ministru, molok partisipa iha konferénsia internasionál ne'e, Thomas Seider sei halo uluk vizita ba Balibó, munisípiu Bobonaro, no halo mós enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Aleinde ne'e sei bá vizita Sentru Nasionál Chega, akompaña husi Primeiru-Ministru, no sei hato'o palestra ba diplomata timoroan sira iha Salaun Nobre, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Thomas Seider sei bá vizita Ilha Ataúro hodi esplora kultura no beleza tasi okos, hafoin desloka fali ba nia rain iha domingu loron 18 fulan Maiu tinan 2025.